Hambai belai ke media suno sang tini jini jomati ha khoda bai tuli tima kolok moyol ni jini khasuksa kathar kami orni jini sajala ononto jomatia na ononto jomatia thangnai jeti fra idol ni season 2 arni bo khoroksa first runner up mani bagai sung bono khakam yapani bagai jeng tima kolok moyol theke jini tingor bone no phai khakam yapanani bong phai belai ke question ka singka asole jeng nayo jini borok jini moyol tei bong mai ke samung musimung jago participant khlaila the boy ke khoroksa tei bo kusuk saka ka the ar bono bo ham sing oro hamari robo je tabok je ta dance first rana apung mani bo tei bo kusuk ka the tei bo sini jala the karon jeng jotona sai mane samung musimung bai jini khoroksa identity joto bai sini mung man karon khoroksa laka pora khlaimani bai hotat chake bo identity maya society bo jodi ri samung ni madhyome sing khaitang haike bisi chane bisi mono belai ke sing sini mung mai thai hani bangai sing omo hai tabok sini entero jedi tabok soloi tongmani kepe mani rok sabui sida pira anglai tongmani laka pora khlai aro khom hai tongmani ja o somo ino bo cross khai thangai khoroksa bor ni bo adi singai dai bo tini tipa idol season 2 bo jeta first rana pangmani bagai belai ke hambai tai oron moyli bororno bo tei jomate hahodon bo jotto no sing omono koinai omo hai bo hai khoroksa jahate sinijak na tei hoda dofa jotto bai tipa hasteo sinijak tu omono sini naurum belai ke ka ngarona tei sam bero sentini paisu faika jini tima kolong mulni bonum gona panchai kunjo badur jomatia tei khut ang dinomani jomatia sitting panchai atei be paisu faika sini oro tima kolok moyol ni advisor bonum gona sorbo sadon jomatia tebe sini oro tongo sini GS tangphang borom gona korno data jomatia tebe sini hodani ngai paisu paijak sini oro auditor borom gona Omrit Bahadur jomatia tei sini oro paisu paijak tei sini oro dormoni vice president borom gona orno sadon jomatia tei khuloma academy ngai sini moyol ni ngai paisu paijak vice president borom gona Ronjon jomatia tei ani ungklogo tongo tei koroksa sini tima kolok bone tei tistalukuni Chaudhary roni convener borom gona Rasmohon jomatia bobo tongo tei o Kamini Chaudhary borom gona Chaudhary bobo Jabato jomatia bobo tongo tei bechini oro borom gona tei koroksa tongo sini oro paiso paijak khuloma academy ni president borom gona khorinair jomatia tei sini moyol ni joto tangphang teifang adong joto no phayu tini jino bono khakam roni bagai sing boni ro phaiso hambai maro joto no tamni hinmale ang asike khakamaya je amtike mane asik kotor borom ano ro phainai hine hainbang bukha ang express khaireng li ang ko hata ubon hambai joto no hambai jororo phimani bangi taisa obviously ang tak jara youngster tongnai borongno ang koyu je jara tabok wan sogoi tongnai bwskangni season rogo thangnai ang support khainai mane ang je rungsak ba ang je rungtui ang boroi baksa ang himui tongnai ang yak tolnai ni ang sak sangno ang wan sogoi tongo
boroknobo borokbo amtui kheno borok rojak thang chini ha dofa hodabai